Pauchapna hung mang ka pauchap tiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni thiam ka channa ding ua la thawkitna ni ni lopi tak mai, kei uh la thisan a la tatsa la kochuamte haw'n ni bik poimaw ka la siam uh Palm Sunday, a nipi nite haw nangma'n ka mat ding uh lei phalpiak a, hunte haw mang in nangma chawihoina late ka sau a, thilpiak ate'n nangma ka bia ua, nangma chawihoina late ka ngaithau a, naupang neute a pat in leh nangma thute, nangma late ka ngaithau a, ka mau lei pui a kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tu'hin nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaitha mipite haw zosia ka lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bepcha ka gendaw ah, ngaitha mipite haw'n le la thutak chu hi bang tak a hethiam ah, zia chu ka hinnau ei sâng danglamtu, nangma doi gual lunggel ngaituana hinkhua ka matnau ahi theina dingin nang in mal ei sawmpiak intin la malsawmna a vêl in ka don kit bawk uh ahi. La thu thilhithei chemjam hiamtua sâng ah le hiam zaw, gu leh theng ngaituana lungthim sun theng thei chun nangma'n ka lak un ka mimal mal un na hung sêm intin la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Dan a khan Sunday School Union te'n Bible châng a hung gen u. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 21na, châng 9na a hung gen u, hung sim kit ing ka, hoi tak chan la ngai unlang. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 21na, châng 9na. A ma lam ah chiate leh a nung lam ah hungte chu a kiko ua, David chapa kiang ah Hosana, Lalpa min a hung chu a na vâk hi, chungnung pen ah Hosana, a ti ua. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 19, châng 37 bep bep le hung sim ing ka. Châng 37 a kipat in 40 tiang hung sim ing ka. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 19, châng 37 a kipat in 40 tiang. Tichun, Jerusalem khua a hun nai tau a, Olive tâng pang ah chun a hung suk un, a nungzui mipi zosiate chun a thil lopi tak tak bawlte ziak ah chun Pathian chawi in aw ngai tak in a kiko tau a, Lalpa min ah lal hung chu a hampha na e, van ah chamna thu leng hen la, van sâng pen ah khin lopina um ta hen, a ti ua. A lak ua Pharisai khenkhatte chun a kiang in, Hotupa, la nungzuite hi vau tan la, a hung ti ua. Ama chun a kiang un, Ka hil la hiu, zia mite hi a thip ua leh le suangchang bêk kiko ding ahi, a ti. Khat hung simna lai ing ka, Chanchinpha Johan in a ziak bung 12, châng 18. A thilmak bawlte a la mu ua, a het ziak tak ua hin ama lamtua ding ah hung le ahi him ui. I Bible châng sim thâknateu haw chu hethiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Palm Sunday ah mite leh eihaw lungthim ti hi tu zingkâl ah i thupi ding un ka hung têl dan ahi. Palm Sunday hun ah mite leh tuni ah eihaw lungthim. Palm Sunday hun ah mite lungthim leh tuni eihaw lungthim hi en le hin ka nuam a, zia chu i thupi ding un Pathian thu in tamlo genkhawm le hin uh ka nuam a. I ngaitua ahileh, zia hun lai ah ti chu zia Palm Sunday i ti i Lalpa Jesu Khrista Jerusalem ah a lût hun lai ah mite haw lunggel, mipite haw doi leh ngaichat chu bang hi em ti haw i ngaitua ahileh ngaitua kham a ting a. Ei pau ah hin i et ahileh Chanchinpha Mathai ziak bep hin, bang i ti di, lopi tak ah Jesu Jerusalem ah a lûtna ti in a kizik a. Zia hi ka doi ma ma zing a. Triumphant entry le kiti. Pau dang ah khun le i et ahileh lopi tak ah Jesu Jerusalem ah lûtna ti in a kilet a, a kigen a. Ei ua hin a tam zaw hin chawihoina tawh Jerusalem ah a lûtna ti in a kigen a. Zia kikâl hi Lopi tak ah ti tawh chawihoina kiti chu gen ding hileu hin gen khenkham tak ahi. Ei pau zing ah chunle gen kham gel tak pha ding ahi ti chu i mu thei a. A bang chu hi ziang taleh, gâl zo ahiloleh lopi tak ah Jerusalem a lûtna ti hi ka doi a. I chu hi zaw le bang ka sa. A ziak chu mipite haw'n a la lop dan, mipite haw'n a la thugenteu haw kha i en a, mipite umchan ding kha i vak ngaitua ahileh lopi ma ma ziang ahi ziakin, lopi tak ah Jesu Jerusalem a lûtna ti hi hoi ma ma ziang, dik ma ma ziang in ka ngaitua ahi. Hi lam chu tampi ka gen guat ahi pua. I Lalpa Jesu Khrista Jerusalem ah a lût ah hin, Juda mipite haw ahi va, a la kikote haw hi, a ma lam ah chiate leh a nung lam ah hungte chu a kiko ua, a kiko ua a ti. Zia a chia kikote hi a tângpi in Juda mite ahiu, Juda mite ahiu ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia kikonau a gen uh chu David chapa kiang ah Hosana, Lalpa min a hung chu a vangpha ahi, chungnung pen ah Hosana a ti ua, a ti chu. Zia hun lai ah Juda mite kikona ziak ka gen masang in Palm Sunday i ti tak leh zani tâk khan tamlo in i genkhawm u. Palm Sunday, ei pau ah chun bang i ti di, tumthing ahiloleh tumbâk Pathian ni ti le hin literal tak ah le hi ding ahi. Khenkhatte'n tumbâk ni a ti ua. Tichun gendan chuam chuam in i gen u. Tumbâk i ti leh chu kigenkhial mai thei, a ziak chu tumthing khun bâk a nei pua. Zang tak in a kek a, a du a um a, zia chu hi mai ahi, a bâk umlo ahi ziak ah chun. Tumbâk ni ti in a gen pawl le a um u. Pathian thugen tamtak maite haw chun zia ni ah hin tumthing a pat a zil ding a ti ua. Tumthing chu Pathian dikna leh Pathian bang he, bang vak ti sek ta ve kha, zang tak ah kek ahi ziak ah chun Pathian dikna maw, Pathian hoina, felnate haw genna in a gen u, a gendan zat chuam chuam in, zia ni hi sermon tampi tak i ngaithâk diu le ka taksang a, ken le tampi tak mai ka la ngaitha ta. Hoi tak chan i sut a, hoi tak cha a thu hi i sim a, a background, a hun chia tasate haw, a chia tasa thilte haw hoi tak cha i sut to ahileh, tuni i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah a hung lai ah kuama chan lopi tak ah a bawlkhâk ngailo chu, zia ni ah hin lopi tak in a la bawl u. Jerusalem ah a chia ding ah hin lopi tak mai in a la bawl u. Himaleh ama chu lopi tak mai in a chia pua. Dan a khan hun pattut a gen zo ta. Lopi tak mai in sakolte haw ahiloleh thil chuam chuam mite haw'n a zawn un a chia pua. Sa lak lak ah, sa ah simlo pen ti le hin le ti thei din ka gingcha. Sabiltung, sa lak lak ah sangol pen ti a le ti thei ding ah mite'n a gen sek uh ahi. Sabiltung no a ti sia a, zia chung ah chun chuang in a chia. Hilele zia hun ah chule a sakol hung chuangnate haw kha buaipi lo in, i Lalpa Jesu Khrista kha et tâk ziak uh chun lopi tak mai in a la bawl uh ahi ti i mu thei uh ahi. A nung lam ah le mi a kiko ua, a ma lam ate le a kiko ua ahileh chu lopi tak mai in a bawl ui tina hi mai ahi, gen tam ngailo in. Ahinla zia hun a lopi tak mai a kikote haw in a gen uh, zia hun a lopi tak mai kikote haw'n a doi uh chu bang ahi em ti hi ngaitua kham a ting a. Judate, Israelte haw hi zia hun lai ah hin Romte khutnuai in a um u. Romte khutnuai ah um chu Romte kiang ah sia ahiloleh tax, Romte kiang ah hi khasana a sun sek uh ahi. Tampipi a dot sek uh ahi ziakin, tampipi a dot sek uh ahi ziak un haksa a sa ua. Romte khut ah kipat chu zalenna, independent mu ding chu a tup tenten uh a hawl u, a la ngaitua ahi. Romte kipat a zalenna piak theina dingin a kiko ua, Hosana a ti, David chapa kiang ah Hosana a ti ua, a gen chu David chapa kiang ah kipat in hukdamna, David chapa chun tu'in hukdam hen, Hosana, tu'in hukdam in, save us, save now, tu'hin ei hukdam in, tu'hin ei puidok in, tina ahi. Zia kha chun David chapa kiang ah pat a zia hukdamna, zia zalenna, Romte kipat chu zalenna mu ding chu a kinep uh, a doi pen uh, zia chu demand a bawl uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Taksa zalenna ngêk in a kiphin uh ahi. A kiphin i ti leh chu hung dik kit pua'n tin, taksa zalenna doi in a kiko uh ahi. Taksa zalenna a mu theina ding un taksa zalenna pe thei ding pa chu lopi tak in a la bawl uh ahi tina ahi. Lopi tak mai in a la bawl u. Zia lopi tak mai a bawlnau chun tu'hin ei hukdam in, Romte kipat in zalenna ei pe'n ti a kiko a la hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Taksa zalenna, taksa thilte ngaitua in a um ui ti chu gen tam ngailo in i mu thei ahi. Ka ngaitua sek a, na hun le ngaitua leu chin, mihingte haw'n i buaipi sekte haw hi i ngaitua veng veng ahileh, Eden huan ah kipat a khan ngaitua to leu chin, Eden huan ah kipat khan ngaitua to det det leu chin, tuni tiang ah hin, zia i Lalpa Jesu Khrista Jerusalem a lût hun lai a mite haw le hi tho, tuni nang leh kei le hi tho tiang ah in kingaitua leu hin, i buaipiu hi bang ahi a leh, taksa thilte ahi sek ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Eden huan ah kipat in, ahiloleh i Lalpa Jesu Khrista Jerusalem a chia hun lai ah kipat zia tiang haw in le en to un lang, tulai mite haw, tulai ei un le i buaipite haw hi en leu hin, ei siamtupa kipâkna lam leh ei siamtupa doi lam ahilo ahi ti i mu thei uh ahi. Ei siamtupa doi lam leh ama kipâkna lam chu bang ahi em i ti leh, ama doi lam chu taksa zalenna hi pua, thagau lam zalenna ahi. Ama doi gual ah hin ding, zia chu a manna a sep ding ti kha ahi sek a. Ama thu i mat ahileh, ama thu i matna i sep theilo phat leh aman sêm sek ahi ti kha i hetsau ahi. Zia chu a kichianna dingin hung gen ing ka. Zia tak ah eimi Christian Prayer Fellowship ah khan neucha ka vak gen kha. Pathian in mihingte haw hi eima sep thei tiang ei sepsak a, eima hi theilo ahi tak leh ama khan a sêm a thil lopi i mu sek uh ahi. Eima sep thei tiang i sep ah khan Pathian lopina a kilang thei vak lo ahi. Ahinla Pathian in eima hi theilo tiang, eimau hi theilo ah na sep tak leh Pathian lopina a kilang sek ahi. Tulai ei mite haw hi eima sep thei tiang sêm, Pathian lopina kilatna ding ngâk lo, bawl lo, ngâk go lo, bawlsak go lo kitam ahi. Zia chu dik lo ahi ka ti nuam ahi. Ka gen pen chung gen zom leng, i Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai in a ngai ma ma zing Lazar a thi ta. Lazar thi ta pen chu a thi hun kha le a he. A damlo lai pat in a het ahi ta. A thi nung in le ni thum ni li lam kha hung châm nalai a. Zia nung ah chun a chia a, Lazar umna chun a chia ta. Lazar suapite chun, Hotupa, zia tak ah hin um hile chin, ka suapi pau thilo ding hi ven, a ti ua. Pathian thilhitheina chu a hechian u, Jesu Khrista thilhitheina a hechian u, a muchian u ahi ti a kichian ahi. Ahinla zia hun ah chun aman a nop le le hinsak kit thei ahi ti chu a taksang lo uh ahi. Khoi tak a hem a umna a ti lai ah chun, Lalpa, Hotupa, ni li hial ahi tai, ui ta'n a, a ti ui chu. Ui ta'n a, a ti uh ahi mipite chun. Mihingte ngaituana chu ui ta ding ahi. Ahinla a thân mun a dong a, a chia ua, a thân mun lam a tun phat u chun, a thân kiang a tun phat u chun, a kiang ah umte kiang ah chun thân sitna suang chu likdok dingin a sawl a. Thân kotkhâk khupna suang a likdaw zaw phat u chun, aman, Lazar, hung thodok in, a ti ahileh, a hung tho mai ahi. Ka gen kha la he nalai u e. Ei u hi thei tiang tiang ahi sak a, ei hi theilo tak leh aman na hung sêm ah lopina kimu sek ahi ti kha ka gen ahi. Lazar hung thodok in tipa ding ah chun suang likdaw chu bailam zaw lo di. Suang kichawn in ti chu bailam zaw lo di, mithisa a muat thei ta, kaithaw sâng ah chun. Suang tum kilikdawsak chu bailam zaw tham tham lo di. Hilele zia suang likdaw ding chu mihingte sep thei ahi nâk lai ziakin a sepsak ahi. Lazar umna mun chule a hei hilele mite kiang ah khan khoi tak a hem ti a dong a. Ngaitua leu chin, holim lo di. Ngaitua leu chin, mihingte hi thei teng teng kha aman a sepsak a, mihingte'n a hi theilo kha aman a sêm a, a lopina a kilang sek ahi ti i mu thei, i he thei uh ahi. Lazar a thipa kaitho thei, kaidok, kaihing, suhing kit theipa chun thân mai ah suang chu kilikdok in ti leh kilikdok tham tham ding ahi. Ama a thawkit ni a khan leh kuama chan a va likdaw hilo ahi thân suang kha. Mihing in a va likdaw hilo ahi tai maw zia khan. Ka gen nuam chu, ama doi lam, ama kipâkna lam i sep i bawl ahileh, ama khan ei hi theilo ahi tak leh hung sêm a, a lopina i mu, kipâkna, zia chun ei sâng danglam ding ahi. Tuni i gam Khristian tam tak maite, Khristian kiti kisânglote haw chu a muna tiang uh diklo ahi, tung zo lo ahi, a zik tung lo ding ahiu tina ahi. I gam Khristian ei lak ah le zia gual chu i um ding ka lau ahi. A hui tung lo ding Khristian tam tak mai um ahi ti ka gen ngam ahi. Khristian kiti hukdamna chang le kihechian lo hilele hang a hangsan mi tampi um ahi. Vangam tung lo ding martar a thi ngam Khristian kiti tampi tak mai um ahi. Tuni'n ei le kingaitua hitiu. I umdan, i toidanteu haw, i ngaituanateu haw hi Pathian kipâkna, ei siamtupa kipâkna leh ama doi lam ahi na em? Ei u buaipite haw hi ama kipâkna, ama doi lam chu ahi na em ti kha ngaitua zel leu hin ka nuam ahi. Pastor khat in thu a gen a, la lup ding tak leh, nitâk phat leh, tuni Pathian min lopina dingin, Pathian doi lam thil bangzat ka bawldok na em ti kingaitua sek inla, a ti chu. Pathian doi gual lam thil bangzat ka bawldok em, bang gual ngaituana ka nei em ti nang leh nang kienchian inla, Pathian doilo gual la bawl ah la hetdaw um ah, Pathian doilo gual la ngaituana um ahileh, Pathian kiang in kisik in kipuang in, ti a gen ahi. Zia hi tuni'n ei un le nei thei leu hin ka nuam ahi. Nitâk sese le a ngai puai, i kiman nâk ahileh, aw, zingkâl ka thaw kipat kha ka thilbawlte haw hi, ka ngaituanate haw hi ei siampa doi lam ahi na em, ei siampa doi lam ahi na em ka bawl hi ti kha ki en sek leu hin ka nuam ma ma zing ahi. Ngaitua tiam u, i thagau â ding, Pathian thu sâng in taksa lam thil buaipina in i ha pan zaw a, i lawsam u ti leng lah kinuam pua'n tin, i lawtinna tiang tiang ua hinle kipâkna, lungoina i nei diak lo uh ahi, ka ti ngam ahi. Thagau lam uh â ding a vêl in hung gen ing ka, i thagau lam uh â ding sâng in taksa lam thil i ha buaipi zaw a, i ha bawl zaw a, i lawting puau ti leng nuam pua'n lau. I lawtinna tiang tiang un le lungmuanna kipâkna ei pe diak lo ahi, ka ti ngam ahi. Zia taksa lam thilte haw hi i Pathian uh doi lam ahilo ziak ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. I Pathian uh doi lam hileh kipâkna dik tak, kipâkna kim lungoina ei pe ding ahi. Neu le le maw, neu le le thil neucha hile le ama doi lam ahi nak ahi chun lungoina, kipâkna nei ding la hi. Gen man lo ding ka hi hiloleh, America presidentte haw bang compare vak bawl leu chun nang le a la study tang un. Pathian doi gual ah umte haw chu a khang a khang in dopsân in a um u. Pathian doilo lam ah umte haw chu a khang a khang in dopsân gual in um leu le, a thi dante haw kha suicide haw, ama plan ngei ngei a chia ah kithat ti haw beilo ahi. Lawting bang leu le amau chu lawting ui ti thei di maw la ti ve. Ama private jet a chia ah kithat ti haw chu a lawting ahi diam uh. A lawting chu la ama private jet nei thei chu ti tei tei ding hilo ahi zaw chu maw. A lawting lo ahiu. Lam chu ka gen go puai. Ngaitua i tiu, eima chiat kingaitua i tiu. Taksa lam thil hapi in i buaipi ua. I lawsam ui ti leng la nuam puai tin uh. I lawsam pua. Hileleh i lawtinna teng tiang un lungoina i nei pua. A ziak chu zia kha ei siampa doi lam, kipâkna lam ahilo ziak ahi ti ka gen ngam ahi. Tuni'n, zia chu i gam Khristian dinmun ka mu dan, a um dan i gen uh ahi. Tun vak ngaitua tiam u. Ei u, mun lam, mun lianpi gen lo in, tuni thu kigen ngaitha si hin vak ngaitua hitiu. La khawhet thei ni a kipat ah thupukna la la siam, la thilbawl in la lungthim tak ah kipâkna, la lungthim tak ah kipâkna a hung neisak la hetmil tâk lo ding bang a um kha em? A la um kha em? Tuni'n ei vak kingaitua i tiu. A vêl in hung dong ing ka. La khawhet thei a kipat ah la thilbawl leh thupukna la la siam kha, zia chun kipâkna tak tak a hung piak, la hetmil kit tâk lo ding khop ah kipâkna la nei a um kha ta em? Kingaitua i tiu. Ngaitua tiam u. Ahiloleh tin hung gen ing ka. La khawhet thei kipat ah a ni leh a tha a hun, la dam sung ah la hetmil thei tâk lo ding khop ah a pha lam ah, a pha lam ah la la matna la hetmil tâk lo ding a um kha em? Aw, zia ni kha chu a thupi ka se, ka kipâk e, ka hemil thei ta puai. Aw, zia ni kha, zia hun kha a lopi e, ka kipâk e, ka hemil thei ta puai la ti ding a um kha em? Vak kingaitua tiam u. Zia ni kha chu, zia ni kha chu la ti ding a um em? Kei â dingin a um a. Tampi a um a, khat hung gen leng. November 14, kum 2004 hi ka hemil theilo ahi. November 14, kum 2004 a hin, i Lalpa Jesu Khrista'n ka gitlona bukim tak ah ei ngaidam piakna ka hechian a. Zia ni kipat ah chun khoi tak mun in bang gual in thi leng le vangam chia thei ding ka kihechian a. Ka lung a muang ma ma, ka kipâk ma ma ziang a. Zia ni hi chu kei â dingin hetmil thei ding gual in ka ngaitua lo ahi. Ka kipâk a, ka lung le a dam a, ka lung le a muang ahi. Pathian in ei dam sawtsak ah, ahiloleh Pathian in ka lungthim ngaituanate zia sâng tu sâng ahi a sukngol zawk ah, ziate haw chu hemil ding khop ah ei koi lo ahileh chu, hemil thei dingin ka kigingcha lo ahi. Natna chi chuam chuamte haw'n ei bawm ah ka hetmil khâk leh vang chu thu chuam hi'n ah, ahiloleh vang zia ni hi kei â dingin hetmil thei hi talo ding ahi. A lopi ka sa ma ma zing a, zia ni hi kei â dingin na thupi tak mai ahi. Zia ban ah chun thil neu cha cha hile Pathian min a nasepnate haw, mi kiang ah thilpiakte a hem ahiloleh, chanchinphate haw gen a mite haw'n hetthiamna a neite haw, a ni gen ding Pathian jal in bangzat hem ka nei, ka lung a dam tak zet ahi. Bible seminarte haw nei in ka vâk a, zingkâl a kipat in, ni khat in dakkâl 6, a tawm pen a dakkâl 6 leh dakkâl 7 kâl haw ka ding a thu ka gen a. Pulpit chung ah i kum thâk leh kimut suak ma ma zing, kivuang ut zing ahi vang ah, mi counselling ding hung ah Pathian thute haw i holimpi a, a hung hetthiam u i gimna le bei zing, zia gual ni haw chu ka la tuak a um ahi. Lam chu tampi gen da ing ka, kei a ka gen ka pua, mimal chiat un Pathian doi lam ah thupukna la siam khâk, Pathian doi lam nasepna ah hun la la mat khâk, la thilbawl ni khat bêk la tepte ding a um kha em ti kha nangma la kingaitua ding ahi. Zia Palm Sunday hun lai ah mite haw hin tumduate Jesu hungna ding hin a la pha piak ua. Tumduate bep hilo in khenkhatte haw chun a puante haw le a pha piak ua. Thugentu khat in a genna chun, a mi le gen dan khat in, a puante a tina khan ama chun a puan âk âk laite haw kha le a pha piak ua ti'n a gen a, awm ma ma zing, kilawm ma ma zing in a la gen a. E chule ka gen sau ka puai. Zia gual khop ah chu lopi tak ah a la, bang i ti di, lopi tak ah i Lalpa Jesu Khrista chu a la bawl niu ahi ti kha i mu thei a. Ahinla, ahinla ka ti masang in, taksa thil a tup leh doi nei ahi ziak un, i Lalpa Jesu Khrista, dan a khan i simnau khan a gen ta, a thilmak bawlte haw leh a thil hithei dante haw kha a mu ziak ua mipi hung khawm him ahi ua a ti kha ma. Ziate haw ziak kha hung khawm a, ziate haw ziak kha la lop ahi tâk ziak ua chun a kipe zo ua. A kipe zo ma ma zing ua, tumnate bep hilo in a puante haw nasan le pha in a la bawl u, kipe zo ma ma zing ahiu ti a kichian ahi. Zia ni ah chun a kipe zo ma ma zing ua, lopi tak mai in i Lalpa Jesu Khrista chu a la bawl u. Hilele i Lalpa Jesu Khrista kha taksa zalenna pe ding hilo ah, thagau lam zalenna pe ding ah hung ahi ziakin, a tup uh kha government a pat ah ahiloleh, political ah ahiloleh dam khat nuai a pat ah zalenna a mu ding ua, a dotnau kha a mu lo phat un, ni sagi le ting man lo in, cholkâl khat le ting man lo in bang a gen ta ve. A lungna ma ma ua, a hua ua, a kinepnau a pitin theilo phat ah chun a lung uh a na ta, bang a gen ta ve. A doi lam a suk pitin theilo phat ah chun haw tak zet in a haw ta ua. A thi theina dingin panla in a kiko tau ahi ti kha i het uh ahi. Cross a khen den in, cross a khen den in tite kha, zia tuni Palm Sunday i mat ni a, Palm Sunday Jesu lopi tak mai ah la bawl a, Hosanna ti a nung a ma kikote haw khan ziltawp ni khu leh, cross a khen den in, cross a khen den in. A nung a chiate leh malam a chiate chun Hosanna, Hosanna tite khan, cross a khen den in, cross a khen den in, ti'n a kiko kit tau ahi. Tuni'n hukdam in a tiu a kikonau hi taksa hukdamna dingin ahi. Tuni'n ei un, tuni a Pathian thugen ngaithatute haw zosia hin thagau hukdamna dingin kiko leu hin ka nuam ahi. Thagau hukdamna i channa ding un kiko leu hin ka nuam ahi. Lalpa, la kochuam min khumna bu ah min chuang, himaleh noimang ah um nalai ding ka um kha tawn em? A vêl in hung gen ing ka. Lalpa, la kochuam min khumna bu ah kikhum, La kochuam min khumna bu ah min chuang, la van hinna lekhabu ah noi mang kit ding ka um kha vem? Maw, ei lungsiat inlang ziate chu la hukdamna hethiam dingin, hethei dingin leh la van hinna lekhabu ah noi mang hi talo dingin, maw, lungsiat in hetthiamsak in ti'n kiko leu hin ka nuam ahi. Suapite haw, i buaipiteu haw hi a mangthai kit pai dingte hilo ah, kumtuang ah um dingte ngaitua in sêm leu hin nop um ma ma zing ahi. A chutilo ahi chun a buai um ding ahi. Tuni taksa hukdamna ding sâng ah chun thagau lam hukdamna dingin ha ko in ko leu hin ka nuam ma ma zing ahi. Tuni i buaipiteu haw hi maw, kumtuang thil dingte ahilo ahi chun, ei uh ei subuaitu, ei uh ei sulungngaitu, ei uh ei sulungnatu hi teitei ding, hung hi tei ding ahi ti tuni Palm Sunday i matnau pat hin zil leu hin ka nuam ahi. Taksa thilte a buaipi ziak ua chun chom malo in a buainau, a lungnatnau a hung hi ta ahi ti i mu thei uh, i he thei uh ahi. Zia tuni Palm Sunday i ti niu ah hin, tuamduate chawi in a puanteu haw mangcha in lopi tak in Jesu chu Jerusalem in a hung a, a la lop ngei u. Hilele, chom malo kâl in a muda a haw ahi ti chu gen tam ngailo in i mu ahi. A demand uh, a kinepnau a tun lo phat ah chun a lung uh a na ahi ti i mu chian uh ahi. Zia chu Pathian lunglam, Pathian doi lam ahilo zia ahi kha i he chian uh ahi. Zia tawhbang hinkhua hi kei chung in tung pua'n a ti ngam ki um lo ding ahi. Suapite haw, ngaitua tiu, kingaitua veng veng hitiu. I gen u leh i ngai, i ngai u, i ngaichai u leh a Pathian thu kichai ziang tuni chu a khuti lo ding ahi, i hinkhua â ding ahi. Lei chung i dam sung â dingin ngaithai tiu Pathian thu haw hile. Biakin sung ah i um sung bep bep â ding i ngaithâk ua leh ziate hi tawhbang he kikhiatna ding um. Biakin sung i um sung bep bep ua ding hilo, i dam sung uh â dingin ngaithai tiu Pathian thu hi ka ti nuam ahi. Kei chung in tung pua'n a, zia gual hi kei chung in um pua'n a ti thei ki um lo ahi. Etsakna dingin election, MLA i têl u, i têl tinteu chun i doi gual a bawl lo u leh le i lung uh a na, i lunggimnau a hung hi sek. Zia chu ei uh, khuti lawm ah politics a va kihel i um pua, gen dai tiu. Kei vote lote i e ting kha ti le le ti thei ding i hi ziak un ma. Ahiloleh i society ah i nampi â ding ah, i nampi â ding ah le a vote khi le ka pang pua e i ti mai thei. Ahileh i veng sung â ding, YVA â ding, bangzat in i pang pha tai zia chun. I têl tinte'n i ngaitua dan, i tup dan, i doi dan pen kha hung sepdaw lo tak leh ei lunggim eu chu ma, i lungthim natnau hi chu. Zia chule a pawlam ahi nalai e, kochuam sung ah gen i tiu. I kochuam sung ah hinle election system i hi ua. Eihaw chu election system i hi ua. Election i bawl sek ua, election na a i têldawteu haw chule i kinep gual uh ahilo tak leh kua he a lungthimna chu ei u ma ma i hiu ahi, ma, ei u ma ma i hiu ahi. Ziak a chun tuni'n i kingaitua thak thak dingin doi um ma ma zing ahi. Leader têl tinte haw chun le Pathian nasêm ka hi ti ah a kigel ua, na a sep lo uh ahi chun Pathian leh mite lungnatna hi khâk thei ahi. A vêl in hung gen ing ka. Kochuam hitaleh, ahiloleh nupi pawl, khanglai pawl, department chuam chuamte haw le hotu hite haw chun Pathian nasêm ka hi ti ah na la sep lo ua, i sep lo ua ahi chun, Pathian leh mite lungnatna, lungawilona hi ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mipite haw'n le kei têl tin, kei leh kei kibawl ka hi ti kihe phalo ah mi i mawk ngaw vel ua leh chu a buai chu kihi tho tho ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Midangte oimaw ding ahi puai maw, ei lam i kiat ding ahi. Zia Palm Sunday ah hin ngaitua leu hin, a kikote haw gual ahi, eimau le um khâk thei tham ahi ti chu i mu thei uh ahi. Ziaziak ah chun ti ngaitua i tiu. Eima doi lam bep sukpi tin gua maw, eima ti dan bep chiasak gua i hi chun, zia tak ah kikote gual hi hi ding i hiu ahi ti chu i hethei ngal ahi. Ei siampa doi lam bang ahi em ti ngaitua lo ah, eima'n i doi dan hi thei ngei ding ahi ti leh i het kha, i mawphut ziang ah ama'n a sep lo ahileh, i lungna, i lungngai a chu. Zia gual ah chun neucha cha haw le Khristian hinkhua zing ahileh, eima ut dan bep ah i chia, Thagau Thiangtho ei puitu doi lam kha bang a hem ti i ngaisak lo ahi chun, a lunggim ding, a thuak ding chu ei kihi tho tho ahi ti kha tuni'n Palm Sunday a kipat hin zil leu hin ka nuam ma ma zing ahi. Tampi a chi chuam chuam, lam chuam chuam in leh i la gen ta, zia lam khan ka gen ka pua. Tuni hin zia Palm Sunday ni a kikote haw kipat hin ei u haw'n le zil lai zil leu hin ka nuam ma ma zing ahi. Eima doi dan bep chiapi guai chun lungoina, kipâkna kituak ngai ngai lo ding ahi. I hinkhua ziang ua hile maw, a tawpna dingin, i hinkhua ziang ua hile maw, Pathian phatna leh mite phatna i gen lo ua, i bawl lo ahi chun, ei u phatna, ei u â i kigen phat phat ua hileh, ei u nasep i kigen phat phat ua hileh, mi khat thilbawl poimawna, mi khat mudana, mi tinlona kha gen hitin u, bawl hitin u, zia chun lungoina kipâkna ei pe diak lo ding ahi. Ei Khristiante haw in i bawl ding, lungoina kipâkna i nei nuam ahileh, mite phatna, Pathian phatna gen hitiu, bawl hitiu, zia chun lungoina kipâkna ei pe ding ahi. Ei lam a, ei a kha i gen phat phat ahileh, mi oimawna, mi sep tinlona, mi bawl phatlote ma, zia kha a lût ahi, a lût tei tei sek ahi. Ziak ah chun i Khristian hinkhua a buai tei tei sek ahi. Zia chu hilo dingin, Pathian phatna, Pathian lopina, i chung ah Pathian phatnate haw, mite phatnate haw gen le hin u, bawl le hin u, kipâk hitin u, lungdam ding i hiu ahi. Zia chu i hetmil lo ding ahi. Tunin Palm Sunday ahi. Tuamduate haw hung chawi a lût dante haw, sabiltung chung a chuan dante haw i hetsau in ka koi a. Zia ni a kiko, a nung a ma kiko dan ah naute'n a Bible châng gen gual u, a nung lam ah chiate leh a ma lam ah kikote chun David chapa kiang ah Hosana, David chapa'n hukdam thei ahi ziakin a kiko u. Zia amau doi lam chu pi tin lo phat phat a khen den in, khen den in a ti kit ziang ziak uh kha bang ziak ahi em? Amau doi kha taksa lam thil ahi. A hung pa nasep ding kha thagau lam thil ahi ziak ahi. Tunin nang leh kei le taksa lam thilte i buaipiu ahi chun lungawi thei puai tiu, kipâk ngai ngai puai tiu. Eima nasepte i gen phat phat leh lungoina kipâkna um puai tin, mi sâng ah i phat, i sep phat zawkte gen guai tin, zia tak chuleh midang gensia i hung suak ah, midangte phatlona i hung lût ngal ah, midangte tinlona, phatlonate haw i gen a, Pathian lopina ding a um theilo ahi. Ziak ah chun tuni'n Palm Sunday kikote kipat in ei hun le zil hitiu ti chu tawmcha i vak gen thei nai. Thu i gen thâkteu chu Pa'n i hetthiam theina ding un leh i inkuan mat theina ding un i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, i chan chun hung mang kei ka kipâk e.